Reyliangmei khou damcloumei kaipouc rui thuanc kumei ndauh e. Asei Irai tingmik July tarik 2, Ravguangc zauzian paan khou ruina kummei tuang pri ganv gaymei laatow khang tiilou makna thuanc ku e. Aniu tuang pastor ruina lwmmei lam khou salou khang topic tiilou the. Mi khou hei aniu John 14 tuang 1, 2 tuang lat bam khou kumna aniu makum chamzau kho ta ning e. Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw lung katuak diu, Ravguangc khou lwm o, akhou ni lwm o. Apu kai thangc nangniw khang bam mpeyna nai e. Kum mak ge thei, ai nangniw khou salou lang ni tuang e. Mi khou hei nangniw bam khang chamdalou khang ai tat the. Ravguangc ruina kumna saloumei khou hei aniu Jisu Khrista ruina akhou lwm o, Ravguangc khou lwm o, khou ni lwm o tu e. Kumlana karian nchuina 7 thangc tei zauc ta re tu thei, ai rui nangniw khou chuzaenghmei tiilou du e. Atuang chuzaenghmei hei nangniw khou, nangniw khang tii tuang e. Mbaanv rui tiimei kum mak ge. Nang lung ryanra riu khatni ping riu. Ravguangc rui tiiloumei, Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista rui tiiloumei tuang nchuzaenghmei tiiloumei hei aniu khang lung ryanra riu, ping riu, lung katuak riu sa e. Ravguangc ruina aniu thei di kamzianlouna kakhou lwmloumei nunc guay khang bam ni chamdalou the. Kumlana sei hei Ravguangc zauzian paan khou rui aniu tuang panty khou Khrista khou lwmloumei nunc swna taw ganv hei kandih khou kazat azuh kapiang kara simei azuh patna bam e. Mi ganv khou hei aniu tabui kumna lungc nina Ravguangc khou lwmmei paan ruina ramh guayna ngam khang de. Aniu kandih khou kazat azuh naina bammei kandih khou hei Ravguangc khou na rui ramhna baihmei khou aniu duang nimei chaeng ni mak ge. Taw hei kandih tuang pianra simei COVID-19 coronavirus tuang pianra rui padikna thei kum rui thauna sei nganvmei khou lockdown swna bam e. Khatni maansei ni ching ching theina bam e, ching ramh lak rui kaching phuna theina bammei kandih khou aniu lungcna bam e tiki aniu lwmloumei kaipouc Ravguangc ruina aniu khou ramh guayna kakhou lwmmei nunc guay ta tiiduanglou e, kadatlou e, gaeklou e twna than thiak thiakna Ravguangc rui salou e. Matthew 21 tuang 22 khou kumna salou e, Nangniw lwm ti thei, nangniw neimei kathuicna laatow puni. Mi hei Jisu Khrista ruina tadut bang khou sianglou lana, talou kamei tuang pri tei sa kei lana, katuan khou sa pi tuang e. Aniu lwmlou rap ti thei, neimei guay Ravguangc khou taanc ngam tw rana puni de, nangniw lwmlou rap thei laatow puni de twna kumna salou e. Nahum 1 tuang 7 khou, Ringhpouc hei gay e, ryanramei ganv khou kakhou karih guangmei guay, karih guangmei kaguay ta kamei kadatlou e. Aniu Ravguangc hei kakhou guangmei guay ta kadatloumei Ravguangc e tw Nahum rui ni kumna salou e. Sei hei aniu kandih khou ravpian ta ping khou ni, Ravguangc ta ping alungc khou cho twmei aniu kakhat khang nai e. Matthew 10 tuang 28 khou, Nangniw meicpumc ta swluai lana, bumaengh ta swluai ngam makmei ta thu ping diu. Bumaengh le pumc ta swluai ngammei Ravguangc ta nthungc a ping o. Matthew 10 tuang 28 khou kumna than de thiang hylou the. Aniu taw ganv hei, rav kalummei bam khou na guang dat ma, ravkai na guang ma, kathian tu tei bam, Tabui tabui bam ta tarai ta bam. Rav kalum khang thu guang ping, ravkai guang ping bammei tabui sw twna nang ai Ravguangc kalumlou e tw the. Covid ruina ramh khan rui se sw ngam ramh e. Covid ruina swluai ngam ma, swluai bam se aniu mbaanv pumc mei ta khang de, bumaengh ta swluai ngam lak ge. Zaeng khou ruina Jisu Khrista kahak ruina, nangniw tabui ta ping nina cho tiki, pumc ta ni bumaengh ta ni swluai ngammeipu tan thung a ping o. Mbaanv pumc ta swluai ngam lana bumaengh swluai ngam makmei tu ping diu twna than tiak tiakna salou the. Hei zaeng rui sei hei, aniu khou kandih tuang pianra azuh patna bam khwan sini, mi tei hei aniu galou lana, aniu Ravguangc ta lwmmei phat ding tim mat ding lana, kakhou lwmloumei phat panty swna lungc kho twmei la the, sei hei nzianmei nunc guay kariaklou nimei tuang e. Kumna Isaia 8 tuang 12, 13 ni kumna salou e. Meic nunc rui sw bammei raeng guay khou tei nangniw thu kazauh riu. Kaniw rui ping bammei ta ni ping riu. Ngampri rimei Ravguangc kiu ai hei e. Nthanmei, nthanmei e, nangniw rui ping nimei kiu ai hei e. Isaia 8 tuang 12, 13 khou kumna than di tiang salou the. Kandih khou taw kazat azuh sw lana ping bammei tei ping diu. Nangniw rui ping nimei kiu ai na de, ai nthanmei Ravguangc e, ata na ping a lung o twna Isaia khou ni kum salou e. Isaia 26 tuang 4 khou ta ni kum salou e. Ringhpouc khou tingsaengzaeng lwmlou o. Kamei hei kaganv kathuic aniu ta gaeklou bam puni. Kakhou lwmlouna bammei nunc guay ta kaganv kathuic tingsaengzaeng gaeklouna bam puni e tu e. Aniu Khrista khou lwmlouna Ravguangc la khou na lwmlouna lungcmei panty sw kho twmei sei hei nzianmei nunc kariaklou ni tuang e. Proverb 3 tuang 5 khou, Ringhpouc khou na lwmlou o, nang ram thay khou tei nganglou riu. Aniu kandih khou lungc bammei tuang panty khou, aniu rana aniu panty khou, aniu ram thay khou na nganglouna lungc e tu the, maanmei khou phay suimei khou ni keylou puni. Kum twna Ringhpouc khou na nang lung kapwm rui lwmlou o, nang ram thay khou lwmlou riu twna Proverb 3 tuang 5 khou kumna sa e. Kumna, Kalumlu 115 tuang 9 khou ni kumna salou e. Ringhpouc khou lwmlou o, he Israelmei nunc, kamei rui nangniw ta nkhavlou e, khatni gaeklou e. Ringhpouc khou na lwmlou o, kamei rui nkhavlou e, nangniw ta gaekloumei Ravguangc e twna Israelmei nunc ta sa kamei kumna, nsei aniu ta ni kamei rui nkhavlou puni, kamei rui gaeklou puni khou lwmloumei guay ta. Exodus Tatpatmei 23 tuang 25 khou ni kumna salou e. Nangniw rui Ringhpouc Ravguangc ata kiu kalum ra be thei, tak tu dui tiilou puni. Nangniw swnu ni laagalou puni. Exodus 23 tuang 25 khou ni kumna, aniu kakhou lwmlouna kata kiu kalum ra be tu thei, kandih khou nkau nkak nimei bam guay khou rui ni aniu khang tuzang ni wan mak dui ni, tak tu ni, nabi ni kage naimei guay tiilou puni e. Katana lwm o. Aniu kandih tuang swnu pianra ni kamei laagalou puni e twna khou hei than thiak thiam kumna hylou e. Exodus 15 tuang 26 ni kum salou e. Ringhpouc rui sa the, nangniw Ravguangc khwan tei kingchuina, king lana, nchumhmei tei ta ni thei, alatdanv guay ta nangniw lunglouna ta ni thei, ai rui Izipmei nunc ruc khou tiilou kamei ravpian tei nangniw khou tiguang lak e. Ai hei nangniw ta tigayloumei Ravguangc e. Ai nangniw ta kadatlou bam puni. Aniu Ravguangc hei tigayloumei Ravguangc de. Israelmei nunc ta Izip kandih phungc pat ganv khou, phungc pat nimei ganv khou ravpian kazat azuh tiguang e. Riammei taanv azuh talou e. Tiki nangniw kiu akhwan ning kingchui lana, alatdanv guay kapiuna nchumhmei khou tana bam ra be tu thei, Egypt kandih tiguang kanmei tuang pian ra kum thei nangniw tiguang lak ge. Tiki alan king lana alat piuna lung o, nchumhmei thei tana lung o twna khou hei ni kumna salou the. Hei zaeng khou rui aniu panty khou nchumhmei ta phuna lung achu da khou, Levi thau 26 tuang 3 khou rui 13 khou dak khou tei kumna, Ravguangc tuang suaihiam kata lwmlouna lungc nunc guay khang tiilou nimei tuang lam kum salou e tiki, 12 le 13 tuang katuan khou nu palou ni e. Ai rui nangniw ta nduanglou puni, ai nangniw Ravguangc e. Kumna nangniw amei nunc sw puni. Nangniw hei bang sw dat lak khe. Egypt khou rui nangniw ta guang khap ni lagatlou kan the, twbaulou kan the. Kumna nangniw ta zauc puanc kauna tii tatlou the. Egypt kandih khou rui nduang patmei hei Israelmei nunc ta kandih guang di azu takanv guaymei khou ta kaniw pingdauh tuang maengna zauc tii kaulouna tii tatlou the. Guang khap nangniw ta bangc bammei tuang guang khap guay tei Egypt kandih swbaulou kan the. Nangniw ping di tho tat tho twna Ravguangc ruina, Ravguangc khwan tang king lana kalatpiuna tat tho twna hui hei ni kumna salou the. Kumlana aniu tuang panty khou hei Ravguangc latpiuna kalat khou lwmlouna lungc pu khou, aniu khang kandih tuang pianra ni lagatlou puni, aniu khou nritna bammei tuang duan guay ni lagatlou puni. Hei zaeng khou ruina Ravguangc latpiuna lungc khang kakhouna lwmlouna lungc khou kandih tuang pianra ta ping ta khou twmei kadeklou tuang e. Deuteronomy 7 tuang 10, 15 na kum salou e. Nangniw rui Ravguangc alatdanv guay tei nga gi thei, ai rui nangniw pupouc khou ndiaklou kanmei tei ngangna bam puni. Nangniw kikta tiking kiulou puni, ramh guayna nangniw khang tiilou puni e. Khouringh khou na ni the, nabi ni the, kikta ni tiking kiulou tiilou kandih tuang pianra khou rui ni the, gaudualou puni e twna khou hei than thiak thiak kumna Ravguangc lat hylou the. Hei zaeng khou ruina sei hei aniu Khristianmei khat swna Ravguangc latpiuna, Ravguangc khou na lwmlouna kandih tuang pianra ta ping mak lana lungc khou guay, kandih kaipouc nunc rui Rom 13 khou salou kumna, guangc nunc lat ni piu o, karana dai tramei Ravguangc na ngam tru dai bam tuang e salou e. Guay piu khou, guangc lat ni piu khou, tiki Ravguangc lat khou na aniu phayding swna, aniu lwmmei phayding hei tima Jisu Khrista ruina, nangniw lung katuak riu, pareymei khou thu, guli gulang riu twna salou e. Kasei padan kham khou lung katuak riu twlou e. Kumna aniu ramh pingmei tuang maengna, guli gulangmei tuang maengna Ravguangc khou na, Jisu kahak ruina, nangniw Ravguangc khou lwm o, khou ni lwm o twna sa e. Aniu kakhou na lwm lana, aniu panty phayding tima Ravguangc latpiumei panty swna tat di kho twmei sei tuang pary khou kumna duina share swlou pui tuang the. Chulou bam guay khou kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei chaeng lam sw diu. Duina kalumlou ni e. Thuanc ku the, hymdaihmei tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc. Sei hei pui tuang media khou, YouTube khou rui puni, Facebook khou puni, tabui bui tuang WhatsApp khou puni zauna bam gaymei guay khou ni, chulouna time ramhna Khrista khou lwmmei phayding tima lungc khang ta nang rui taanv swlou pu tho twna Kaipouc Khrista Jisu khou kalum nai e. Amen.